One. Ba? Totoo yan? Hi. Hello? Palaro. Oh my God! Mami, sorry, hindi na ikaw favorite ko. 9 months na lang yung favorite na shop ko sa'yo. Hey, Tita Josie. Ciao, ate ma. Ay! Gusto mo naman. Yay! Oh! Mama! Lolo, sa'yo. Our big sister. Oh, congrats! Sa'yo ba? Pretty little Mau Mau. Oh my God! Alam ko na to yung sinabi ni Ate Mariel, yung I'm craving your crinkles. Ano yan? Aray ko. Tito Lo. Messenger kaya? Uy! Ate. Wow! Saan ate na? Ate na si? Galing naman. Thank you. Hello? Ate Mau. Big sister. Agay! Congratulations! Totoo yan, Mami! I love you, Mami! Ouch, Bakit? one. Tito Dance. to. Ow. Ate Mau. Puta! Mami! Tara! Sino ba mag- Nakabahan ako pag ikaw yung tumatawag eh. Ay, wow, Ate Maui! Wow, meron kang big sister? What? Mama mo? Wait, na-realize. Ate Maui! Ano yan? Sig? Big. Big sister. Wow, galing ah. O ngayon, ano lang? Yaya ko. Kamuti. Ito, di oh. Ate Maui nga. Oh. Big sister. Ate na siya. Ate ka na? Daddy naman eh. Daddy talaga, oh. Congratulations again. Ayan na. Oh,